Cuando sientas dolor, angustia, desgano, seguro en tu interior está tu niño manifestándose y diciéndote que lo abraces, que lo consueles, que sane sus heridas. Él solo te tiene a vos ahora para sanar, para jugar, para todo. Él cuenta con vos ahora. Escúchalo. Él se manifiesta en cada acto de tu vida. Cuando usas tu soberbia y te crees más que los que te rodean, allí está ese niño diciéndote que se siente no querido y dejado de lado. Solo vos podés hacerle entender que te tiene fuerte, amable y cariñoso para abrazarlo y darle el amor que él necesita ahora. El mismo que vos necesitaste en tu niñez, pero hoy estás presente para ser vos mismo, para ser mejor cada día y para abrazarlo y decirle que lo amás. Y si estás en un momento de ira, enojo, impotencia, seguramente ese niño se siente abandonado. No lo dejes sufrir más. Abrázalo, dale tu calor ahora. Y si sos de esas personas que se encierran en su soledad, que te aislas del mundo, seguro que tu niño se sintió y se siente excluido, discriminado y triste, porque en su corazón no hay lugar para el desamor. Pero hoy te tiene a vos para que salgas de esa soledad y le demuestres que el mundo que te rodea es un reflejo de lo que vos creás en tu interior. Que si tu niño es feliz, amable y bueno, así serán las personas que se acerquen a tu vida. Dentro tuyo vive un niño que necesita de tu amor, de tu alegría para vivir, que necesita que te levantes positivo por las mañanas, aunque tengas 1000 problemas por resolver. Abraza a tu niño, libéralo de ese dolor y de esa pena que hoy sentís. Dale amor, date amor y empezá a brillar con él donde quieras que vayas. La vida es hoy y en tus manos y en tu corazón están las mejores respuestas, las que llenarán de felicidad a tu niño interior, triste y solitario, y a tu adulto que se manifiesta con el dolor, la tristeza, el estrés, la enfermedad o las miserias de la vida. Abraza a tu niño, no estás solo, lo tenés a él y ahora él te tiene a vos. Que tengas un muy feliz Día del Niño, feliz domingo para todos. Soy Marcelo Albornoz, Palabras que Sanan.